Sambalnya geledek, sambal geledek. Terus kalau ini punya kameramen ikan nila bakar. Kan.